Su takuku. Iya. Oh, pancing nasi. Iya, pancing nasi. Makanya nasi yang itu. Baru sini bisa teratur. Kasi maso aer, racun tu lah dia. Pulang, baru bohong, kunci di sini lagi. Iya. Iya. Tapi kalau pulang di sini, tembus Makassar dulu. Kalau dari kampung sini, pikiran mau balik kampung. Katong di Palopo, taputar, taputar, taputar. Palopo, saya tahu. Dia bilang, iya, kalau ini di Palopo itu. Iya, langsung bajalang. Yang pernah ini dulu sih, yang pernah. Katong pulang. Apa, satu katong di bandara, terus keliling Makassar, baru katong pulang. Jadi, su pulang ke muka. Itu saja. Beta di Makassar, mana makanan enak? Itu! Itu! Jauh-jauh kan. Iya, deh. Dia suka makan. Iya, baru makan tambah, makan tambah. Kuning, eh. Oh, melawan dia nanti. Antara dia nanti. Jadi mungkin baru mau lihat, toh. Apa itu?